Gel. Evet, ne iş yapıyorsun baba? Tur şirketimiz var. Tur düzenliyoruz. Servisçiyiz. Antalya'dan geliyorum. Sizin için Hastamızın geldik. ses tonunu duyduğunuzda ne hissediyorsunuz? Bütün üst solunum yolu tıkalı. Horlama ve uyku apnesi var. Ben daha otururken de söyledim zaten. Zaten 30 yaşında kardeşim ama yüzündeki yorgun ifadeden de belli. Ne kadar uyursa uyusun, yeteri kadar dinlenemiyorsun. Evet. Sabahları yorgun kalkıyorsun. Evet. Gün içerisinde uyku hali var. Akşamları televizyon seyrederken uykuya dalıyor. Ne kadar dinlenirsen dinlenmeye çalış, bir sonuç elde edemiyorsun. İşte bu uyku apnesi. Bu bizim mücadele ettiğimiz hastalık. Sadece horlama değil. Yani bizim mücadelemiz horlamanız ve horladığınız için ailenizi, eşinizi, karınızı, çoluğunuzu, çocuğunuzu rahatsız etmenizden öte sizde yaratmış olduğu negatif etkiler.